Ирыстоны хӕххон хъӕуты тыххӕй дзургӕйӕ, мах дисы ӕфтауы сӕ рӕсугъддзинад. Цал ӕмӕ дзы цал хуызы зайӕгойы зайы. Бӕрзонд, рӕсугъд хӕхтыл цал ӕмӕ цал хуыз хъӕддаг цӕрӕгойы цӕры. Алы комы, алы ададжы дӕр схорынц цъитийӕ ӕмӕ зӕххы бынӕй абузгӕ дӕттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр хӕхтӕн ӕмӕ хӕххон хъӕутӕн сӕ иуыл стырдӕр хъӕзныгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад сты, сӕ хъӕбысы цӕрынӕн бынат чи равзӕрстой ӕмӕ сӕ фӕллой зарӕг уырдыгӕй кӕмӕн хъуысы, уыцы адӕм. Адӕм сӕ царды кой кӕм кодтой ӕмӕ абон бынтондӕр чи фӕдзӕрӕг ис, уыцы хъӕутӕм хауы Дзауы районы Стыр мӕсыг дӕр. Стыр мӕсыгы фыццаг цӕрыны охыл равзӕрстой Гӕджиты мыггаг. Ацы хъӕуы фыццаг чи рцардис, уыдон дзы самадтой Стыр мӕсыг. Ӕмӕ йын йӕ ном дӕр уымӕ гӕсгӕ рахуыдтой Стыр мӕсыг, зӕгъгӕ. Мӕсыгтаджы бирӕ уыд мӕ джиуы стыр уыди, мӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Ӕртаджы зыдтон. Уыдонӕй дӕр дуртӕ фӕкалди мӕ нӕ бормосы нынч. Хӕсты рӕстӕджы сӕ сарӕзтой сӕхицӕн ӕмбӕхсынӕн. Мӕ баззади стыр мӕсыг. Стыр мӕсыг, иу мӕсыгӕй. Ӕртӕ нӕ, фӕлӕ деде мохан орохъхъузӕн кӕм уыди. Стыр мӕсыг ма зындгонд у мидхӕсты хъайтар ирӕтты хсӕн Сырх тырысайы дыууӕ ордены фыццаг кавалер, большевикты партийы уӕнг Гӕджиты Бадилайӕ дӕр. Абон дӕр дзы сӕрыстыр сты Гӕджиты мыггаг. Цы мыггӕгтӕ дзы цардис? Джусойтӕ сордысты, Зигойтӕ мӕ Гӕджитӕ. Ӕвдонджы зонынӕн дӕр нӕ, чи зонмоджы сорды исчи. Гыцъыл мидӕг дӕр икъотӕ. Зын бафтӕн нӕу стыр мӕсыгмӕ, стӕй дӕ йӕ рӕсугъддзинад йӕхимӕ ӕлвасы. Уымӕн дзы ӕрцардысты нӕ фыдӕлтӕ, стӕй уыдоны фыдӕлтӕ дӕр ӕрцардысты дзы, цӕмӕй дзы райгуырын кӕной цард. Айхъуыса дзы фӕллойгӕнӕг лӕджы зарӕг ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ исой. Зын зӕгъӕн у, фыццаг цӕрӕг ардӕм цӕрыны оххыл йӕ къах кӕд бавӕрдта, фӕлӕ бӕлвырд у, ӕнусты дӕргъы дзы кӕй цӕрынц, уый. Уымӕн ӕвдисӕн сты, цы мӕсгуытӕ дзы сты, уыдон. Ирыстоны хъӕутӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи истори ис, йӕхи даргъ цардвӕндагыл рацыд, йӕхи ӕгъдӕуттӕ йын ис. Йӕхи цардвӕндагыл рацыд стыр мӕсыг дӕр. Куыд Ирыстоны алы хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ уыдон дӕр царды амӕлттӕ кодтой фосдард ӕмӕ зӕххы куысты руаджы. Фӕлӕ уӕддӕр ӕййӕфтой цардхъуаг. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ ӕркӕнгӕ фӕллойӕ фӕдарын сӕхи нӕ фӕрӕзтой, ӕййӕфтой хорхъуаг. Хуымтӕ кодтой. Хор тыдтой хъӕбӕр. Хъӕбӕр хор-иу байтыдтой. Хъӕдур-иу байтыдтой, картоф-иу байтыдтой. Хуым-иу кодтой, ма-иу мах гыццылтӕ уыдыстӕм, ма-иу хормагыл куыдтам. Ма-иу гутоны фӕстӕ лыгъдыстӕм, ма джеведи хуычъытӕ, хуыскъӕлтӕ нӕ уизмардге да цъыф мизат. Песеро зендия цъупта нывундфун. Ма ой, песеро, песеро ма камеди каржен. Ма рыййӕфтун, ой. Ӕма ӕртон ма сахнай. Нӕхса, сарӕуар, мӕ бохар. Хӕвсы сорты фӕкодтам хормогыл кавес. Нӕ хормогӕнджытӕ-иу Чъребо мосыдысты. Намти-иу балхӕдтой 10 литрмӕ федтӕрмойӕн фед роджоморди, фӕлӕ еуӕдмӕ осыди Чъребомӕ. Карзен намти 10 кило рбахӕсс. Ма иу хъемултай-иу баззадысты, сета хъемултай сестмӕ тордӕм ӕрбасу. 10 кило ссад балхӕн Чъребайӕ, ме ардӕм ӕрбахӕсс. Ме сывӕллӕттӕн гыццыл фенцовӕр. Иу хатт мӕ фыд урс кӕрзын ӕрбахаста, мӕ никуы федтон. Ӕмӕ кӕмӕ чи рбахаста, уый ус уырдыги. Мынджы нӕ радтой. Ӕз кӕсын ӕмӕ зӕхмӕ иу къӕбӕр ӕрхауди ӕвиос. Мӕ сусӕгӕй хъавын, сиведжени куы ӕфсисимӕ куы фенин. Бабырыдтӕн цъусгай-цъусгай мӕ систой. Нӕма фыдмӕ бакастундзӕн хойсиун. Видон хъӕбул кӕрзен, миздам ерын косюнаттам дынджыр бахӕссӕм мӕ чызгтӕн. Хӕвсы сорт фӕкодтам. Кӕрзенел кавес. Уӕдӕр скодта иу мӕ мад кӕрзен. Мӕнӕн афтӕ йӕсто авӕрдта не рӕййӕфта. Имӕнӕй авӕрдта гыцъылтӕ авӕрдта мӕ уӕдӕр сывӕрдта. Хъӕрмуд ӕмӕ хӕларӕй цардысты хъӕуы цӕрджытӕ. Кӕд ӕндӕр-мӕндӕр мыггӕгтӕ уыдысты, уӕддӕр сӕ цин, сӕ хъыг иу уыдис. Сӕ куыстыты дӕр кӕрӕдзийы нцой тынг лӕууыдысты. Ченай сордысты иумӕ сӕ сур къӕбӕр дӕр, гӕджел дӕр иумӕ хордтой, кӕрдгӕ дӕр иумӕ кодтой, хъус дӕр иумӕ, уола кӕми, рогжор, йӕ хорзӕх дӕуӕд. Хауионги ссыдыстӕм ссивынмӕ. Нозы хуымтӕ кодтой галӕй, трактористы тавыды галӕй гутонӕй дорынч. Ныппырх кӕн, мӕ уисӕй сарӕзтой йед. Одӕгодис уедуймӕ. Йӕ галтыл сывӕр мӕ хур байтаумӕ сте ныллӕгъз кӕны мӕ ӕркард. Ме схус кӕн, мӕ доны куырӕйттӕ уыди ӕрмухой доны куырой. Фӕлӕ хой уыди хъӕдур конд, мӕнӕ хосы зӕхх, хъӕдур хозуныс. Хосы зӕхх-иу уыди хъӕдур конд. Мӕ мӕнӕ мӕ бинонтӕй хъӕбохонди мӕхи сопсымӕ. Мӕ джеуи уыди хъолоури хом. Цонг мидӕмӕ хом уыди иу хъӕдур. Мӕ йӕм сахуыр стӕм ӕххормаг сывӕллӕттӕ. Мӕ иу хъӕдур бассӕрстам, мӕ иу нӕ хъӕбул хъопкадто. Уый зыдтой ме фсымӕр лӕппу Курчени. Мӕ иу Дӕгуыбыны цъорыл дырыс баиу нӕ хъопкадто, мах-иуджын нар байзаг кодтам, нӕ рӕттӕ мӕ тайонӕмттӕ. Ай-иу нӕ басырдта, иу хатт нӕ басырдта ӕмӕ ӕз нӕхимӕ балыгътӕн. Джиджджимӕ балыгътӕн ӕмӕ чи кодтой, чи ма Дӕлӕ нӕ хъӕбул тӕккӕ фӕнӕмджинимӕ сфӕлӕм. Ӕз ӕм хъӕбул загъзӕн, рауай ма дам ардӕм. Мӕн гуымбылӕй иу къус систон, мӕнӕ дам хайбухармӕ дам дӕ хӕзурмус. Шаманӕн цӕрын Бирӕ карзыныл кодта мӕни. Бирӕ. Цавӕр кавыс ма стуӕнджы мын. Ӕниу зымӕгон-иу уӕм исты фыдбылызтӕ рцыди? кӕнут зӕй бын исчи фӕци ахӕмтӕ зӕй цӕрӕнтӕм нӕ уыди, нӕ? Стыр Октябры революцийы фӕстӕ цӕхгӕр ивындзинӕдтӕ рцыдис Стыр Мӕсыгы хъӕуы дӕр. Райтынг иннӕ хӕххон хъӕутау ам дӕр колхозон арӕзтад. Ӕмӕ Стыр Мӕсыг дӕр сарӕзта йӕхи хӕдзарад ӕмӕ йӕ азӕй-азмӕ рӕзын кодтой. Колхозы куыстытӕ куы кодтат, уӕд алы хъӕуы дӕр афтӕ куы фӕдзурынц. Цы бакуыстой куыстбонтӕм, уымӕн-иу сын бафыстой мӕнӕу дӕр, цы байтыдтой, уыдон алцыдӕр. Сымахмӕ та куыд иу скодтат? Махмӕ дӕр радтой нынджы фӕлӕджы тауинаг дӕр охтой, мӕ бирӕ нӕ уыди. Фондз сывӕллоны хӕрын хъуыди. Офтӕджы уыди Фӕлӕ остуыдысты, мӕ мохдар остуыдысты. Мӕ состыр рудджысты, тауинаг дӕр хъуыди, мӕнӕ соди роздӕттӕ. Уӕхуысау табу дӕхицӕн, еренод ӕмӕ морейы фысы сод. Мӕнӕ хойсаготӕн ереди дзӕбӕх кӕрдутӕ. Мӕ-иу куыддӕр дидинӕг рафтыдтой, йе ныхсынцъы дӕр никуы Уӕд-иу мох сусӕгӕй байдыдтон ссӕуын, бӕттӕн дӕр нӕ уыди, достау бабар, маджертун. Мӕ зӕронд фыд-иу оккӕдтон мӕ Бабос къӕрцц-къӕрцц кӕны, мӕ усофтӕ. Фодӕр къӕрццытӕмгӕ уымӕй ӕви мохтой, тунгӕ кодтон мӕ нӕ къоккӕдтон. Та ӕрхызта фӕнодтой. Сӕмӕ схызта. Куыд-иу куыстат, куыд? Колхозы Цытӕ дардта колхозы? Фос цы нӕ дардтой, фермӕтӕ дзы нӕ уыди? Кубеты дӕр уыди фермӕ, мӕнӕ Содидзозы дӕр уыди фермӕ. Ноджы куыстой одам, фӕлӕ одамы нӕ уагътой йӕхицӕн бакусын, уым бынаты дын шоу хус ныккорстой. Колхозӕн цӕрут, колхозӕн. Мӕ дӕхӕдӕг осмол ӕфсагыл ӕркард, ӕмӕ уыдон тудах, нӕ уыйос кӕй бон уыди кусын. Уӕхӕдӕг бирӕ фос дардтат уӕхӕдӕг? Дардтон, фӕлӕ уыйос фос нӕ уыди, дорӕн дӕ бон нӕ уыйос, фӕндыди дӕ уыйос фос скӕнын, фӕлӕ сын хонмог нӕ хъуыди. Ом дын бынаты ӕппындӕр нӕ уагътой. Мӕнӕн ӕппындӕр уыцы рӕстӕг сорт мӕ зӕрдӕмӕ никуы ерын, мӕнӕ бокуздӕхтысты. Шостатан ёсдӕр дор, мӕ дӕ бон куыд лофта бокуз. То дын нӕ уагътой бынаты, мӕ фсӕгын то ёскӕй бон уыди кусын. Цард йӕ цыды хай кодта. Сӕ колхоз фидарӕй-фидардӕр кодта, фӕлӕ цӕрджытӕ тыхстысты, сӕхицӕн сын нӕ уагътой бирӕ стуртӕ дарын, фаг холлаг сын самал кӕнын. Раст уыцы аххосӕгтӕм гӕсгӕ адӕм ивылын райдыдтой хъӕутӕй. Адӕймаджы удысконд та ахӕм у, ӕмӕ йын ӕнцонвадат дӕр кӕм у цӕрынӕн, уырдӕм йӕхи ивазы. Уымӕн ирд цӕвиттон нӕ хӕххон хъӕутӕ. Алы къуымы дӕр дзы цард цӕджджинагау ӕхсыст. Фӕлӕ сӕм ныр акӕс, ӕмӕ бирӕ хъӕуты, бирӕ кӕмтты цӕрӕг нал баззад. Фӕлыгъдысты хуыздӕр цӕрдӕгур быдырбӕстӕм, стӕй ӕндӕр ӕмӕ рӕттӕм дӕр. Мама гурна комор дивад ӕфсагӕл ӕртӕ цъири сомодтон. Ниадтан мобзароди рӕстӕг. Мӕ санкъалхоз олостуй, номен сароттуй. Фӕлӕ херен, оман куы нӕ уӕд мӕнӕн ротчи, мӕнӕн куы нӕ ротчи, фӕлӕ уыдон олостуй ма. Лӕг нолуди ба енесто. Стыр мӕсыгы сордыстӕм мухтарма нӕ фусан харин нолуди майн ола мурых оди цъиритама фӕфӕд кодтон, табун фӕфӕд кодтон мурых ма мите, шамай мон цъири лосома нӕ фусах хурмогай мурмали. Мӕ къобетмӕ лостомай ум бройстуй, совхоза фустом маленчсадай майнай аумойстуй. Ez уый куы рхъуыды кӕнын, Офта зын мын вӕййы, офта мӕ куыдтон, мӕ фыд куыдтон. Тамар, мӕ уӕхицӕн хасы зӕххыл хуымзӕххытӕ нӕ уыди, картоф, мӕнӕу куы загътай, тыдтат, фаг уын нӕ кодта, зӕххытӕ уын фаг нӕ уыди, бирӕ-иу цӕмӕн нӕ байтыдтат? Тамар. Мадӕн бирӕ нӕ уыдис, цы байтыдтой, суидар, куы рзади, уӕд нӕ хӕрын хъуыди. Сывӕллӕттӕ-иу бирӕ ӕвзӕрын ма уыди-иу дыууӕйы, фӕлӕ фондз тедта ӕхсӕзтӕмӕ. Сывӕллӕттӕ карзӕныл куыдтой. Мӕйвайры ссардтой доны куыройыл. Доны куыройыл мӕйвай скодтой, мӕйвай Хъӕбӕр карз. Хъӕбӕр карзӕн. Цъоти дӕр хъӕбӕр. Ах, ма чи рыййафат, ма кӕй сывӕллон рыййафат, уый. Псул дын нӕй, жабыр дын нӕй, сӕрмӕ-иу бастыгътой ӕрчъитӕ. Мӕ осумӕ фӕсалддӕр туммӕ нохам, мӕ джодун бомӕ. Мӕ зымӕг куы рбалӕууыди, уӕд-иу цин кодтам ерын рабыриккам, фӕлӕ къӕхтӕ цыдысты. Цыдысты ӕмӕ уӕддӕр рабырыдыстӕм, зоныгъ-иу схастам не ккой хъусласӕн зоныгъ. Мӕ джуат сывӕллӕттӕ бирӕ уыди, бирӕ, фӕлӕ ерын, ерын хъӕуты дӕр ничиуал и, сывӕллон дӕр нал и. Стыр мӕсыгы хъӕу дӕр йӕ цӕрджытӕ иуварс нӕ баззадысты Къуаисайы фарны ӕмӕ фӕллойы хъуыддӕгтӕй. Йӕ куыстхъом цӕрджытӕ сӕ хъӕууон куыстытӕй дарддӕр куыстой Къуайсайы ӕрзӕткъахӕнты, хъӕздыггӕнӕн фабрикӕйы, хуыйӕн цехы, хӕххон сгарӕн хохмаданты, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты, ӕмӕ сӕ ахадӕн бавӕрд хастой пъасиолочы рӕзты хъуыддагмӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдон тыннывӕндӕгау кодтой Стыр мӕсыгы хъӕуӕй Къуайсамӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ. Уый хорзырдӕм ӕндӕвта сӕ фӕрныгадыл, сӕ царды ӕмвӕзадыл ӕмӕ дзы бирӕтӕ цӕрынӕн равзӕрстой Къуайсайы. Фӕсивӕд дӕр ивылдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм. Куыд алыгъдысты Джусойтӕ? Ӕртӕ стыр мӕсыгы сордысты мӕ сӕм Оросендо бохсвӕ кости чъребома дом Ардге дарддӕр у митче бирӕ Оросендо спортчыстӕм мӕ къахӕй ӕрбасӕвджыстӕм. Уырдӕм хуыздӕрӕн алыгъдысты, иу цалдӕр хӕдзары уыдысты, сӕ сӕрмӕ зӕй рацыди. Мӕ сӕ ныххафта. Уалзӕгмӕ дӕр уыди. Джусойтӕ уырдӕм алыгъдысты. Мӕ иннӕтӕ Мӕ джом дӕр баззади бирӕ. Мӕ фыды хӕдзар у нӕ ме фсымӕр федта, фӕлӕ се рдӕг алыгъди чидӕртӕ. Мӕ сӕ зӕй фӕласта. Бирӕ, бирӕ дедте хиды кӕм ӕрбазилут, уырдӕм сӕ уалӕ къуыппӕй раласта ӕмӕ джы уалзӕгмӕ дӕр баззади. Хъӕу йӕ цӕрджытӕй кӕй сафтид, уымӕн ма ахъаз уыдис стыр зӕххӕнкъуыст дӕр. Афтӕ раафтид, кӕддӕр мыдыбындзытау ӕмызмӕлд кӕм кодтой. Ӕмӕ йӕ бирӕ фӕсивӕдӕй чи фидыдта, уыцы нӕргӕ хъӕу Стыр мӕсыг дӕр. Ерын абон Стыр мӕсыгы иу сӕрак дӕр нал и, фӕлӕ джы ме фсымӕр лӕппу Розы дзӕбӕх хӕзор, денджыз. Сӕрды дам Ирсавджан хом воздух хорз у, дӕр ма дам иуджы баулӕфсынӕн. Мӕнӕ уым дӕр орозын чи у. Орозы хӕзор. Мӕнӕ уым дӕр огон сывӕрдта чидӕр. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, Цард сӕ рӕвдауы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕ хуызӕн мӕ райгуырӕн зӕхх Ацы стыр дунейыл нӕй. Балцы уын искуы хӕстӕг ӕви дард, Амонд ӕмӕ хур ма хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, Афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Балцы уын искуы хӕстӕг ӕви дард, Амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, Афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Бауарзтон раджы нӕ фӕндыры цагъд, Ме уӕнгты рог цин зылди. Арвӕн йӕ бӕрзӕндты урс цӕргӕс тахт, Уый кӕд мӕ зӕрдӕ уыди. Балцы уын искуы хӕстӕг ӕви дард, Амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон, цыма у мӕ мад, Афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ирӕн йӕ куывды бон цин ӕмӕ хъазт, Амонд Хуыцауӕй куырдтон. Ам ӕз мӕ сыгъдӕг, мӕ сызгъӕрин уарзт Дзуӕрттӕн иронау дзырдтон. Балцы уыдис-ку хӕстӕгӕй тард, Амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон, цыма у мӕ мад, Афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Балцы уын искуы хӕстӕг ӕви дард, Амонд ӕмӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон, цыма у мӕ мад, Афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ӕмӕ Ирыстон, цыма у мӕ мад, Амонд мӕ царды.